Nod y diwygiadau sydd ar y gweill mewn addysg a hyfforddiant ôl-orfodol yw cryfhau a symleiddio'r system a'i gwneud yn fwy ymatebol a pherthnasol i anghenion dysgwyr. Mae'r darlun presennol yn dangos bod cynllunio strategol a chyflwyno darpariaeth alwedigaethol a chymwysterau safon uwch ar gyfer dysgwyr 14 i 19 mlwydd oed rhwng ysgolion, colegau ac awdurdodau lleol yn rhy amrywiol. Yn yr enghreifftiau gorau, mae awdurdodau lleol a cholegau yn gweithio gyda'i gilydd ac yn sefydlu cysylltiadau cryf rhyngddyn nhw eu hunain a gydag ysgolion i wneud yn siŵr fod eu cynnig yn gweddu i anghenion lleol. Ond mewn meysydd eraill, mae'r dewis o gyrsiau a raglenni i ddysgwyr 14 i 19 oed yn gyfyngedig. Mae prosesau hunanwerthuso yn gryf ar y cyfan mewn darparwyr Ôl-16, ond mae cynllunio gwelliant yn rhy amrywiol. Yn yr achosion gorau, mae arweinwyr yn defnyddio ystod eang o dystiolaeth ac yn cynnwys cymheiriad mewn adolygiadau a hunanwerthuso. Maent yn mabwysiadau dull sy'n hunanfeiriadol agored ac yn defnyddio cyfraniadau gan is-gontractwyr a phartneriad cyflwyno. Fodd bynnag, yn gyffredinol, nid yw darparwyr Ôl-16 yn defnyddio adborth dysgwyr yn ddigon da i wellio addysgu neu hyfforddiant, nac yn gwerthuso eu heffaith yn feirniadol. Mae'r rhan fwyaf o golegau a darparwyr hyfforddiant wedi adolygu ac ymgorffori'r safonau proffesiynol newydd yn eu polisïau a'i harferion dysgu. Yr her o hyd yw datblygu rôl ymaferwyr fel arbenigwyr pwnc neu arbenigwyr galwedigaethol ac arbenigwyr mewn addysgu, dysgu ac asesu. Bod dysgu proffesiynol yn gweddu'n agosach i rolau ac adrannau erbyn hyn, gyda ffocws ar wella ansawdd, mae gwaith i'w wneud o hyd i gyflawni manteision llawn y safonau newydd a gwella dysgu proffesiynol ar draws darparwyr Ôl-16.